Abaana abamwe tubashangire omu misiri n'abazaire baabo barikwombera ebihimba omu shaaha z'okushoma. Tugyerizeho kugaaniira n'abazaire b'abaana aba batugizire ngu bo tibaine fiizi erikumara okutwara abaana baabo aha mashomero ngu ahabw'okuba bagyerizeho kutwara abaana baabo aha ishomero rya gavumenti nikwo kubagira ngu babanze baashashurira buri mwana 2000 y'ekyombeko okubaha omwanya. Hati abo abaana ab'okureeba abu nkusiiba nabo omu musiri bakaburwa fiizi. Naabateeka omu mashomero, naagyezaho kubata omu mashomero aga gavumenti, sente zaarema zaaba nyingi. Ku naabaire ndiho nangwa ninza kubatwara tawuni sikuuru bangira ngu buri mwana naashashura 2000 y'ekyombeko kandi waaba otaziine omwana atakutaaha omu ishomero. Fiizi etariho? Fiizi etariho, ngu fiizi n'4000. Boona bashome erigireho ahabw'okuba amashomero ga gavumenti gariyo nigaba purayiveti, turonde ei turaahungye tokigaruka mu purayiveti. Purayiveti mukama w'eishomero naaranda akasente. Ogu yaayongyera yaatugira ngu abaana omuhara akaba amunagiraho yaagyenda ngu kandi we wenka ayeshobeire. Hati abo abaana abu orikureeba abu nyine aha, nyowe nkabareeterwa muharangye. Yaaba ankwasize aho yaabura tinkumanya n'ahu ari, na baishebo tinkabareebaga nibaija na kubuuza, tihaine orikumpa na buyambi bwona. Twahika aho aha ishomero rya gavumenti erya Bwizibwera Town School twaganiiraho na mukuru w'eishomero eri yaagira ngu gavumenti terikubaha byona na munonga nk'ebyokurya by'abashomesa hamwe n'ebyombeko birikumara. As we talk, titwine classrooms. Noija kuzayo oreebe how congested we are. Eclass erimu abaana 89, 8. So hati egyo project kwekuha ey'abazaire ey'okwombeka enju, nitubaasa kuza aha ndiijo nk'ey'okwombeka classrooms, gavumenti yo etakaizire kutwombekyera. Omu mateeka ga Education Act agakutegyeka ebintu ebya amateeka g'amashomero nigagira ngu omwana oriba nayegyera omu UPE schools ninga USE school tashemereire kuba naaha esente yoona n'emwe. Tuhagira kugira ngu abazaire baikirizana bakagira akasente aku barundaana maybe kwombeka nka toilet yaaba egwire, ekyo nikiikirizibwa. Kwonka kugira ngu muteekeho fee y'okugira ngu omwana yaaza kuza omu ishomero eri abanze yaashashura esente ezi, ekyo tikirikwikirizibwa kandi nituteekwa kukibingiraho kimwe omuri Mbarara. Ahabwa TV West, ndi Evans Taremwa omuri Mbarara District.